A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux 10 dauh m'sieqv dorn, fai hiuv duqv mbenc caux mv hiuv duqv mbenc nyei m'sieqv dorn orqc. Aav dangh mbuo manc-manc hoqc taux mv diuh jauv. Zanc naaiv mbuo aengx gorngv jiex mbuo mienh nyei waac-orv mangc gaax. Mbuo seix tengx jienv cai mangc gaax orqc, haaix dauh cai duqv zuqc. Ninh gorngv, ngongh gouh siqv se ngongh gouv orqc, ngongh gouh siqv mbiec ngongh gouh jieqv nyei guv kuotv. Mbuo hnamv daaih benx haaix nyungc ga'naaiv? Ngongh gouh siqv se beiv taux douz. Mbiec wuov ngongh gouh jieqv nyei guv kuotv se beiv taux wuov caeng orqc, caeng-ndoqv. Weic zuqc douz-mbietc naaic ninh siqv nyei liuz ninh mingh jaam wuov caeng jieqv nyei, mbuo nyei caeng naaic se jieqv nyei, mbuo longc zaangh zouv hnaangx zouv lai. Ninh gorngv taux douz-mbietc jaam ndau wuov caeng-ndoqv, ninh mbuo hnangv nor gorngv orqc, gorngv maiv jienv gorngv nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziangh hoc fatv aqv, daaih hnamv mangc gaax, maiv lauh ziouc daaux nqaang. Mbuo mienh camv, sienx mienh gengh doh naanc, kungx zaux zinh nyaanh Saadaan hnyouv bienx, maiv maaih korv-lienh sienx mienh zieqv ninh. Zaux nyaanh zinh yietc liuz doh naanc. Ziouc gengh korv-lienh, ziouc maaih kuv fienx njaaux mbuo hnamv nqa'haav. Zuqc jiex dorn sienx kaux muangx Ziouv waac, Ziouv laengz nyei waac njoux mbuo leih nqoi. Ziangh maengc gengh jaaix, sienx Ziouv duqv njoux. Ziouv daaih njoux leih nqoi sienx mienh. Njoux Ziouv ganh hnangv, haih njoux duqv mbuo lingh tin-dorngh, haaix dauh maiv sienx lingh wuonh nzauh kouv, haaix dauh sienx Ziouv lingh wuonh duqv njoux. Sienx Ziouv maiv kouv, mbuo njien-youh maiv dorngx. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux hiuv duqv mbenc caux mv hiuv duqv mbenc nyei m'sieqv dorn. Ging-Sou gorngv taux maaih 10 dauh m'sieqv dorn. Se yiem naaiv Matv^taai Sou 25 zaang da'yietv yiemc mingh orqc. Maaih 10 dauh m'sieqv dorn, Ging-Sou gorngv maaih biaa dauh guai, maaih biaa dauh hngongx. Mbuo muangx jienv mingh, mbuo ganh yaac hnamv jienv mingh, corngh jienv mingh liuz mbuo ganh aengx ginv mangc gaax, mbuo oix benx guai nyei fai oix benx hngongx nyei. Yie hnamv daaih mbuo mienh mv maaih haaix dauh oix benx hngongx nyei m'sieqv dorn lorqc. Dauh dauh zungv oix benx guai nyei m'sieqv dorn, fai maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn. Naaiv benx yietc diuc waac-beiv dongh Ziouv Yesu ganh gorngv taux nyei. Ninh gorngv taux Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov zanc naaic beiv 10 dauh m'sieqv dorn bouh jienv you-dangh cuotv mingh zipv siang-laangh. Wuov deix sieqv dorn naaic maaih biaa dauh hngongx, maaih biaa dauh guai. Hngongx wuov deix bouh jienv dangh mingh mv baac mv dorh you mingh mbungh. Guai wuov deix naaic bouh jienv you-dangh mingh aengx dorh you dapv jienv baengh dorh jienv mingh. Liuz wuov deix m'sieqv dorn lomh nzoih yietc zungv zuov lauh nyei. Zuov gau, hmuangx lauh aqv, yaac mv buatc siang-laangh taux, ninh mbuo ziouc njormh nzengc mi'aqv. Mv baac taux ndaamv muonz nyei ziangh hoc maaih qiex heuc jienv daaih gorngv, Siang-laangh taux loh, daaih zipv ninh aqv. Wuov deix 10 dauh m'sieqv dorn ziouc nyie daaih liuc leiz ninh mbuo nyei dang. Hngongx wuov deix ziouc mbuox guai wuov deix gorngv, Tov bun deix you yie mbuo, yie mbuo nyei aav lamh daic aqv. Haaix jangx you aav lamh nzengc aqv wuov nyungc wuov. Liuz guai wuov deix dau gorngv, M'nziex you mv gaux mbuo caux yie mbuo mv bei. Meih mbuo ganh oix zuqc mingh lorz aqv. Yie mbuo mv haih bun. Hngongx wuov deix m'sieqv dorn ziouc cuotv mingh waac maaiz you nyei ziangh hoc, ninh mbuo zungv gaengh nzuonx. Siang-laangh ziouc taux aqv. Dongh wuov yiem jienv wuov deix mbenc ziangx liuc leiz ziangx wuov deix biaa dauh ziouc gan jienv siang-laangh bieqc nyanc cing-jaa hnaangx. Liuz norm hoc gaengh ziouc guon mi'aqv. Hngongx nyei wuov deix nqa'haav taux daaih, ziouc longc qaqv nyei heuc, Domh Gorx aac, Domh Gorx, koi gaengh bun yie mbuo bieqc oc. Siang-laangh dau, Yie gorngv zien nyei, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Liuz Yesu aengx nzutv zunv daaih gorngv setv mueiz waac. Ninh gorngv hnangv naaic, Mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm hnoi wuov norm ziangh hoc. Se mbuo mv hiuv duqv haaix norm hnoi haaix norm ziangh hoc Ziouv daaih. Ziouv taux nyei hnoi mv maaih haaix dauh hiuv. Weic naaiv mbuo nyei gong se oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Gorngv taux ging jienv hnyouv naaic se mv zeiz bungx lorz, mv zeiz la'kuqv mingh. Oix zuqc mv la'kuqv zanc-zanc jangx jienv, ging jienv naaic, mbenc ziangx nzengc. Beiv hnangv mbuo caux mienh dunx ziangx gorngv, 10 norm meih daaih yie naaiv oc, meih daaih lorz yie liuz dorh yie caux jienv meih yietc jauv mingh. Mv gaengh taux 10 norm mbuo mbenc ziangx nzengc. Nyungc-nyungc liuc leiz ziangx mbuo nyei mbuoqc, mbuo nyei heh, zorng-zuqv, zuqv nzoih. Oix dorh mingh nyei ga'naaiv zorqv hietv jienv ndau gaengh ndaangc, heh yaac dapc ziangx nzengc. Nyungc-nyungc mbenc sung, yietv taux mbuo ziouc hengx jienv mbuoqc tiux aqv. Naaiv se mbuo mbenc ziangx liuz ging jienv hnyouv, haaix zanc haiz cie nyei qiex yietv taux, mbuo ziouc mangc gaax zeiz nyei fai, zeiz nor yie ziouc mbuonx ndeic nyei tiux wuov zanc aqv. Se gorngv mbuo mv ging hnyouv ni, gorngv ziangx mv baac, o, zanc naaiv nziouv nyei niaa, mangc daaih aav dangh yie zueiz dangh naaiv, baan dangh gorngv waac ga'naaiv, aav dangh yie nomv dangh mv deix lui, dangh yie corc dangh mv laengc heh, dangh yie laatc aax hnaangx, aav dangh yie zoux dangh naaiv, aav dangh yie zoux dangh wuov, zoux bun mbuo za'naaic mv mbungh. Ga'laatc zoux ziangh hoc gaengh taux, fai taux mv baac hnamv daaih ninh zuov dangh duqv nyei. Mv baac gaengh ndaangc se dingh mv duqv cie lauh. Yietv taux oix zuqc mingh aqv. Se gorngv meih dingh ziouc dangv zuqc ganh norm cie, mv haih jiex jauv aqv. Se gorngv ninh mv duqv mbenc ziangx, zuov ziangh hoc taux cingx daaih jiez sin mingh yienc lui-houx, nzaaux hmien, cingx daaih mingh daapc heh. Qiex taux daaih, zatv din din heuc yaac mv mingh, zuov yaac zuov mv duqv. Aav dangh ninh mbuo ziouc naaic piatv mi'aqv, weic zuqc ninh mv zeiz daan daaih tor mbuo hnangv, aengx maaih ganh dauh nyei. Horpc zuqc zoux jienv nyei dorngx, mbuo horpc zuqc zoux ndaangc. Naaiv se gorngv taux ging jienv naaic, mbuo hnyouv naaic mbuo gic jienv, mbungh jienv, haaix zanc taux yie haaix zanc mingh. Haaix zanc taux mbuo ziouc mv maaih dorngx gorngv, aengx zuov dangh yie oc, mv zuqc gorngv aqv. Mbuo mingh aqv. Oix bungx yie yaac bungx ziangx ndaangc, oix mingh haaix ndau zoux hnyouv zoux sung nzengc. Zengc njiec wuov deix nor, oix mv gaengh taux ziangh hoc nor, oix zoux hnyouv zoux duqv nyei. Mv baac dongh mbuo zoux nyei gong naaic mv zeiz ndau waac nanv jienv haih bungx guangc nyei gong. Oix zuqc benx yie zoux jienv mingh, cie haaix zanc taux yie haaix zanc bungx guangc liuz yie ziouc mingh aqv wuov nyungc wuov. Gorngv taux ging jienv hnyouv naaic za'gengh hnangv nor mv la'kuqv, mbungh ziangx nzengc, mbenc ziangx mbenc nzoih nzengc wuov nyungc wuov, mv caa yietc nyungc. Ging-Sou gorngv taux guai nyei m'sieqv dorn se hiuv duqv mbungh, mbungh zinh hoz nyei, hiuv duqv mbenc ziangx mbenc nzoih, mv zeiz zuov jienv hnamv taux ih zanc hnangv, mv zeiz. Ninh mbuo zuqc hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv. Naaiv se guai nyei m'sieqv dorn. Mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn hnangv deix nor, bouh jienv dang mingh mv baac ninh mbuo mv dorh youh mingh mbungh jienv. Dang naaic mbuo diemv lauh ninh daaih haih nzengc haih nqaai nyei orqc. Youh nqaai nor ninh yaac mv zieqc aqv. Dangh cov jomc nor ninh yaac mv zieqc aqv. Mbuo zuqc zuqc oix liemh dangh cov mbungh jienv fai? Se gorngv mbungh nor, dongh meih bouh norm naaic, meih zungv oix zuqc tiuv dangh cov ndaauv nyei, siang nyei, siang dangh cov nyungc wuov. Bun ninh ndaamv-jauv, mv zeiz gorngv ndaamv-jauv ndaamv-jung daic mi'aqv, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Hngongx nyei m'sieqv dorn se kungx mangc minc zinh hnangv. Ih zanc yie bouh jienv dang zieqc nyei gaux aqv. Mv jangx taux gorngv youh haih nqaai, mv jangx taux ganh nyungc aqv. Se gorngv youh nqaai hnangv haaix nor zoux, se gorngv dangh cov nzengc hnangv haaix nor zoux, mbuo zuqc hnamv taux naaiv deix jauv oc. Ging-Sou gorngv taux hngongx nyei naaic bouh jienv youh dang mingh mv baac mv dorh youh mingh mbungh. Liuz za'gengh zien ni Ging-Sou gorngv, ninh mbuo mingh taux wuov naaic ninh mbuo zuov lauh nyei, zuov gauh siangx zueiz jienv njormh daaih hatv nyei. Njormh dangh zungv mv zeiz gorngv njormh daaih hatv, ziang naaic za'gengh njormh nzengc mi'aqv. Dongh mbuo njormh nyei ziangh hoc aeqv, siang-laangh ziouc taux aqv. Naaiv se ninh mbuo cuotv mingh zipv siang-laangh nyei mienh nor maah. Siang-laangh taux ndaamv muonz hnangv, siang-laangh taux. Mv nzunc naaic mienh nyetv heuc mbuo nyie daaih hnangv daux zoux aqv. Hngongx wuov deix ziang naaic hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei youh nqaai aqv, youh nzengc aqv. Ninh zuqc mingh tov wuov deix guai nyei wuov deix biaa dauh, tov bun deix youh yie mbuo. Mv baac guai wuov deix gorngv mv haih bun lorqc, weic zuqc youh naaiv nziex mv haih gaux duqv mbuo bun nqoi, gaux duqv yie mbuo ganh hnangv. Hnangv naaic nor mbuo ganh zuqc lorz mbuo nyei buonc aqv. Mv nzunc hngongx nyei ziang naaic mv haih duqv mingh zipv siang-laangh aqv. Ninh mbuo mingh maaiz youh. Maaiz youh nyei ziangh hoc, guai nyei wuov deix caux jienv siang-laangh bieqc biauv mingh nyanc cing-jaa hnaangx. Mv zeiz gorngv nyanc jienv hnaangx huaanv jienv gaengh oc. Nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc gaengh ziouc guon aqv. Gaengh yietv guon liuz nor mv haih koi, ninh mbuo mv bun haaix dauh bieqc aqv. Hnangv naaic hngongx wuov deix mingh lorz duqv youh daaih, da'nqaang taux noic mv duqv bieqc aqv. Siang-laangh aengx gorngv hiuv duqv ninh mbuo. Mangc gaax baeqc baeqc mbenc jienv mingh gau piatv mi'aqv. Mv duqv caux jienv ninh mbuo nyanc cing-jaa hnaangx, mv duqv bieqc gu'nyuoz yinh. Naaiv Yiutai Mienh mbenc hnaangx fai zoux cing-jaa nyei leiz, ninh mbuo hnangv nor maaih mbienx nyaangh camv dauh nyei mbenc ziangx oix zuqc zuov jienv siang-laangh. Mv baac naaiv deix biaa dauh, ninh mbuo mv hnamv taux oix zuqc mbenc nyei jauv. Mbuo ganh haiz jiex mv haiz jiex mv hiuv. Yie ganh nor jangx zuqc faix nyei ziangh hoc, haiz mienh sing gorngv, lungh ndiev naaiv aav lamh waaic aqv. Taux nyutc zeiv aqv. Nyutc zeiv taux lungh ndiev oix jiex nzengc, lungh ndau oix mbaang nzengc, mbuo mienh oix daic nzengc, mv maaih haaix nyungc nzengc aqv. Naaiv hoc naaic haeqv gorx yie. Liuz mbuo ganh hnyouv hnamv, hnangv daaih nor zoux ni? Liuz hnangv nor naaic nziex zuqc benx jiez gorngv mienh njiec ga'ndiev ndau-ndiev mingh caux jiez gorngv mienh yiem fai ni? Weic zuqc mbuo yiem naaiv nor aav dangh daic nzengc aqv. Mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic zuqc naaiv hoc mbuo yaac faix liuz yie hnamv daaih maaih mienh njaaux ziex nyungc jauv liuz, mv hiuv nyei mienh la'guaih sing jienv mingh oc. Liuz mbuo daaih haaix zanc jangx jienv gorngv mv lauh lungh ndiev oix jiex naaic zuov zuov, zuov taux mbuo hlo daaih, yaac buatc mv maaih haaix nyungc. Ih zanc zuov taux mbuo gox daaih, yaac buatc mv gaengh taux. Mv baac naaiv mv zeiz gorngv mv taux. Ninh maaih hnoi ninh zungv oix taux aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv, dongh mbuo maiv hiuv duqv nyei ziangh hoc, mbuo mv mbungh nyei ziangh hoc ninh ziouc taux aqv. Norm hnoi norm ziangh hoc naaic mv maaih dauh hiuv. Weic naaiv mbuo nyei gong mbuo mv zuqc hiuv gorngv haaix zanc daaih. Mbuo nyei gong se oix zuqc mbenc ziangx. Ziouv haaix zanc daaih, yie haaix zanc caux ninh mingh. Se gorngv yie mbenc ziangx nyei maengc, taux ziangh hoc Ziouv mv gaengh daaih, yie nzuonx seix ndaangc ni, se yie ganh mingh lorz Ziouv ndaangc aqv. Mbuo zuqc mbenc ziangx i nyungc mbenc zipv Ziouv Yesu, caux mbenc buangh Ziouv Yesu. Mv longc jienv gorngv ninh daaih fai mbuo mingh. Longc jienv se mbuo oix zuqc buangh Ziouv Yesu. Mbuo hnangv deix nor buangh ninh? Mbuo gengh duqv buangh ninh nyei fai? Mbuo benx ninh nyei mienh nyei fai? Taux ziangh hoc ninh bun mbuo bieqc yinh nyei fai? Taux ziangh hoc ninh gorngv, Ov, gunv bieqc daaih caux yie mbuo njien-youh a'hneiv nyei nyanc cing-jaa hnaangx fai? Fai taux ziangh hoc ninh gorngv, Yie gorngv zien nyei, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Mienh muoz-doic, se gorngv hnangv nor, nor za'gengh nzauh haic orqc. Tov Ziouv tengx mbuo mv dungx bun mbuo benx biaa dauh dongh mv guai nyei wuov deix m'sieqv dorn. Naaiv njaaux taux mbuo mbungh jienv, mbenc jienv weic zipv Ziouv daaih, fai mbenc mbuo nyei maengc taux ziangh hoc mbuo nzuonx seix mbuo yaac duqv mingh buangh ninh. Mv baac se gorngv mbuo aengx jangx taux ih zanc, ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen, ih zanc mbuo caux hmuangv doic yiem jienv nyei ziangh hoc, mbuo se benx haaix deix biaa dauh? Benx hngongx wuov deix biaa dauh fai guai wuov deix biaa dauh? Se gorngv mbuo benx guai wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn, mbuo nyei yiem laamz nyei maengc mbuo yaac zuqc zanc-zanc maaih mbungh nyei jauv. Nyungc-nyungc mbuo zuqc mbenc nzoih. Mbuo nyei biauv zong qiemx longc nyei ga'naaiv, lui-houx maaih zuqv nyei fai? Mbuo zouv lai-hnaangx dorngx mangc gaax nzauv aav lamh nzengc nyei fai, hmei nzauv aengx zengc camv nyei fai, weic zin ni maaih nyei fai? Mbuo mangc gaax caa zuqc haaix nyungc nyei fai? Haaix nyungc zoqc mbuo zuqc mbenc ziangx lorz daaih mbungh jienv. Nzaaux yienv nyei ga'naaiv aav lamh nzengc nyei fai? Mv zeiz zuov taux zatv haic faetv faetv deix, mv maaih nzunc naaiv huin haaix lorz haaix yaac mv zeiz, hluo haaix yaac mv duqv, oix zuqc gaav mienh nyei longc dangh. Maaih deix taux ziangh hoc zouv lai, zouv ga'lai, yaac nzauv nzengc mi'aqv, mv maaih nzauv. Deix gorngv, Yaac mv maaih hmei niaa. Deix gorngv, Ov, hmeiv yaac nzengc mi'aqv. Naaiv mbuo benx mv duqv longc cong-mengh yiem laamz maengc nyei mienh, mv baac mbuo oix zuqc mbenc nyungc-nyungc da'faanh beiv hnangv mv ndongh ga'naaiv, nzaaux yienv ga'naaiv. Yie zorqv ninh daaih longc jienv nor bun cing gorngv yie mv maaih mbungh aqv nor, yie zuqc fiev njiec sou zuov jienv aqv. Haaix zanc yie njiec mungv mbienc nor, yie maaiz daaih an jienv ndaangc. Mv gaengh nzengc bun yie maaiz an jienv. Aav dangh haaix zanc nzengc yie maaiz daaih longc. Nzaaux sin ga'naaiv ni mbuo mangc gaax mbuo sou-bungh qiemx longc nyei. Nzaaux sin ga'naaiv, nzongc nqorngv ga'naaiv, nzaaux nyaah ga'naaiv, nzaaux hmien nyei ga'naaiv. Mangc gaax mbuo longc jienv ndongh, mbuo zuqc aengx lorz siang-ndongh daaih siou jienv liouh jienv, haaix zanc nzengc mbuo haaix zanc nyopv cuotv daaih longc aqv. Naaiv yaac benx yietc nyungc guai nyei m'sieqv dorn horpc zuqc mbenc nyei jauv. Mbuo mbenc nyei jauv maaih ziex nyungc. Mbuo nyei biauv zong hmuangv doic qiemx zuqc nyei, mbuo horpc zuqc mbenc nzoih. Mbuo mv zeiz biauv-biauv mienh fih hnangv lorqc, mv baac hnamv daaih nzengc camv norm m'sieqv dorn nanv nyaanh mbuoqc orqc. Maaih biauv baav mienh fai hmuangv baav mienh nor se m'jangc dorn nanv. Mv baac se nanv nyaanh mbuoqc nyei mienh aeqv, mbuo zuqc hiuv duqv mbungh. Oix zuqc mangc gaax haaix nyungc aav lamh nzengc, haaix nyungc longc jienv naaiv mv maaih daaih mbungh jienv nor, mbuo zuqc jaa-ndaangc mbungh jienv ndaangc. Mv zeiz hnangv nor nor, dangh taux ziangh hoc naaic ziex nzunc mbuo, mbuo mienh se mv nangc hiuv duqv mbenc. Mbuo mangc mbuo mienh mbenc, mbenc yinh lo haaix, mbenc cing-jaa lo haaix, haaix nyungc naaic liemh zeih taux ziangh hoc mv maaih liemh zeih tiux mingh lorz. Gorngv jiex nziouv zoux naaic mbuo mienh mv nangc zoux. Mv baac gengh zien mbuo mangc yiem Ging-Sou naaiv, dongh hiuv duqv mbenc zinh hoz, jaa-ndaangc mbenc nzoih, nyungc-nyungc mbenc daaih mbienc nyei naaiv benx Ging-Sou gorngv guai nyei m'sieqv dorn. Weic naaiv nor mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor mbenc, haaix nyungc oix zuqc maaih, haaix nyungc oix nzengc, haaix nyungc mbuo oix tiuv, mbuo ganh oix zuqc zoux. Mbuo mv zeiz zuov taux njang nzengc aqv nzunc naaiv. Huo haaix yaac mv zeiz, naaiv mbuo ganh kouv liuz zoux bun mbuo hmuangv doic yaac kouv orqc. Se gorngv mbuo longc cong-mengh yiem mbuo yiem laamz nyei maengc, ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jauv, ziex nyungc mbuo ganh samx, mbuo ganh mangc haaix nyungc jaa, haaix nyungc zorqv cuotv, haaix nyungc bun ninh gauh camv deix, zoqc deix, haaix nyungc mbuo mangc daaih horpc zuqc maaih fai maiv horpc zuqc maaih, haaix nyungc gauh yaauc nyei mbuo ginv wuov nyungc bun mbuo nyei hmuangv doic. Mv baac jangx jienv dongh la'kuqv zorng-mbenc mbuo nyei lingh wuonh. Seix zaangc nyei jauv mbuo zuqc zoux jienv mingh. Lingh wuonh nyei jauv mbuo mv haih bungx ndortv. Mv zeiz gorngv mangc jienv mbuo nyei gong zoux gau, mv maaih ziangh hoc caux Ziouv. Mbuo hnangv nor zoux yaac mbuo ganh kouv. Mbuo zoux haaix nyungc gong yaac baac, mbuo zuqc maaih norm dorngx sekv nyei, nzieqc nzingx nyei caux Ziouv, weic mbuo haiv jangx yiem wuov dinh youh. Hnangv janx yiem wuov aengx duqv Ziouv nyei qaqv daaih tengx jienv bun mbuo yietc hnoi jiex duqv yietc hnoi, liuz mv bun mbuo la'nyauv jiex ndaangc fai kouv jiex ndaangc. Dongh mbuo buatc loz-hnoi mienh zoux mv taux nyei jauv, ih zanc mbuo horpc zuqc zoux aqv. Mbuo zuqc hnamv aqv. Se gorngv oix mbenc yietc norm yinh, mbuo zuqc hnamv gorngv oix zuqc maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc, haaix nyungc oix zuqc lorz ndaangc, haaix nyungc lorz daaih liouh jienv mv waaic, haaix nyungc dongh waac ih zanc mbienc nyei lorz daaih hietv jienv ndaangc aqv, mv zuqc zuov. Se gorngv nyungc-nyungc mbuo zuov jienv taux ziangh hoc nor, meih za'gengh huaang, za'gengh beqv, zoux haaix nyungc yaac zoux mv hingh. Mv baac guai nyei m'sieqv dorn se hiuv duqv mbungh nyei. Ninh mbuo mv daan bouh jienv dang diemv zieqc dorh jienv mingh hnangv. Ninh mbuo aengx dorh deix youh dapv dorh jienv mingh mbungh jienv. Aav dangh buangh zuqc youh nqaai ni, zuov lauh daaih, siang-laangh mv taux youh nqaai nor mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo mbenc, ninh mbuo gengh mbungh duqv horpc mi'aqv. Mv baac hngongx wuov deix mv jangx taux haaix nyungc. Ih zanc yie maaih nanv jienv naaiv gaux aqv. Tov Ziouv tengx mbuo. Se gorngv mbuo caa zuqc cong-mengh, tov Tin-Hungh bun mbuo. Mbuo qiemx zuqc cong-mengh yiem naaiv seix zaangc, qiemx zuqc cong-mengh goux mangc mbuo hmuangv doic, qiemx zuqc cong-mengh zoux Ziouv nyei gong, qiemx zuqc cong-mengh caux mbuo jiu-baang doic. Nyungc-nyungc mbuo zungv qiemx zuqc cong-mengh oc. Mbuo yaac oix benx guai nyei maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn hnangv. Mbuo mv dungx zoux hngongx nyei mv deix, nanv jienv njien-youh haic ih zanc mangc minc zinh nyei jauv. Guai nyei m'sieqv dorn mbuo mv zeiz kungx mangc mv seix hnangv, mbuo zuqc mangc nqa'haav seix. Zinh nyaanh mbuo longc yaac longc duqv horpc. Ih zanc horpc zuqc longc nyei jauv mbuo longc, yaac mv la'kuqv tin-dorngh wuov bung liouh jienv, naaiv se benx guai nyei. Mbuo mv zeiz mangc minc zinh nyei mienh. Ging-Sou gorngv benx guai nyei mienh. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo benx biaa dauh guai nyei wuov deix. Yietc zungv mienh, yietc jauv mingh, cuotv jauv yietc jauv cuotv. Mbuo mangc wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn, guai nyei caux hngongx nyei wuov deix. Ninh mbuo lomh nzoih bouh jienv dang mingh, liuz aengx lomh nzoih njormh nzengc mi'aqv. Mv baac taux ziangh hoc siang-laangh taux, guai nyei aengx maaih youh dinh jienv dang, dang aengx zieqc jienv, zieqc duqv bieqc aqv. Mv baac hngongx wuov deix liemh zeih norm hoc, tov haaix dauh mv zeiz, hluo haaix mv zeiz, huin haaix bung mv zeiz, liemh zeih zuqc mingh lorz. Mbuo mangc ninh mbuo nyei ziangh hoc za'gengh piatv mi'aqv. Hnangv nor mbuo mv dungx zuov. Nziex mbuo norm baav guoqv ziangh hoc nyei jauv naaic mbuo mv nangc jienv ndongc haaix. Se mbuo hnamv daaih gorngv, donx diqv dien yaac mv benx nyungc lorqc, bun mienh zuov dangh mbuo. Fai nzunc baav mbuo ganh yaac gorngv zuov dangh mienh mv benx haaix nyungc. Naaiv se mbuo nyei ziangh hoc. Mv baac Ziouv nyei ziangh hoc naaic, taux ziangh hoc ninh guon liuz mv maaih haaix dauh koi duqv. Da'faanh ninh koi jienv ziangh hoc yaac mv maaih haaix dauh haih guon. Yietc zungv leiz, yietc zungv lingc se yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Mbuo jangx duqv Noyaa gapv nzangv nyei fai? Dongh ninh gapv jienv nzangv, ninh zunh jienv mbuox jienv mienh camv gorngv, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mv lauh wuom oix yiemx lungh ndiev aqv. Mienh camv oix kuh jatv haic gorngv doqc ninh, sax-yaiv ninh, gorngv ninh mv nzang, gorngv ninh butv ndin, mingh zoux nzangv daaih an jienv gu'nguaaic, ninh mbuo zorng. Liuz nor hoc naaic ninh mbuo mv buatc jiex mbiungc, ninh mbuo gengh mv sienx. Mv baac Noyaa ninh mv tuix bouc. Ninh zoux jienv ninh mingh mbuox jienv mienh camv mingh. Taux ziangh hoc mbiungc za'gengh njiec. Taux ziangh hoc mbiungc njiec nyei ziangh hoc, Noyaa caux ninh hmuangv doic aengx caux saeng-kuv, dongh wuov Ziouv heuc ninh dorh bieqc wuov deix saeng-kuv, bieqc nzangv nzengc. Liuz Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ganh ziouc guon jienv nzangv. Tin-Hungh yietv guon jienv nzangv, mv maaih haaix dauh koi duqv. Nqa'haav wuov deix mienh camv nyei daaih taux qaqv ngaengv gaengh nqaux gaengh, heuc koi gaengh bun ninh mbuo bieqc. Mv baac Noyaa gorngv ninh mv haih koi, weic zuqc Ziouv ganh guon jienv gaengh aqv. Yaac maaih naaic nduqc dauh gaengh hnangv haih bieqc duqv. Liuz mbuo mangc naaiv, ninh mbuo cing-jaa yinh yaac mangc daaih naaiv maaih naaiv nduqc dauh gaengh hnangv. Da'faanh yietv guon jienv nor, mv haih nyorng gan ganh norm dorngx daaih. Mv haih gan nqa'haav biauv-nqaang wuov dauh gaengh bieqc. Mv haih nyorng gan haaix ndau njongc laan fai haaix ndau laatc dueiv bieqc aqv. Liuz ninh mbuo za'naaic baeqc baeqc mingh gau, mv duqv caux jienv wuov deix bieqc cing-jaa yinh, mv duqv caux jienv wuov deix seix cing-jaa hnaangx. Cing-jaa hnaangx nyei mueiz hnangv haaix nor yaac mv hiuv mi'aqv. Za'gengh korv-fiqv haic orqc. Ziangh hoc jienv nyei, Ziouv gorngv nyei waac naaic, da'faanh ninh gorngv, gongx daaih, naaic bun cing gorngv ninh mv gaengh guon, Ninh zuov jienv. Mv baac da'faanh yietv taux ziangh hoc ninh dingc ziangx nyei ziangh hoc nor, ninh yietv guon jienv nor, mv maaih haaix dauh haih noic duqv nqoi aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nyungc mbuo zuqc ginv. Mbuo yaac zuqc hiuv duqv ziangh hoc. Mbuo mv hiuv duqv Ziouv daaih nyei ziangh hoc, mv baac mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc. Weic zuqc mbuo baamh mienh yiem mv lauh. Maaih deix mbuo mv zuqc zuov taux gox, mbuo zungv oix zuqc nzuonx seix ndaangc fai mbuo mv hiuv. Weic naaiv mbuo nyei hnyouv naaic gengh oix zuqc mbenc jienv mbungh jienv. Dongh waac haaix zanc buangh Ziouv yie yaac mbenc ziangx nzengc, yie mv zuqc gamh nziex, yie mv zuqc gorngv aengx zuov dangh, yie mv zuqc gorngv, ov, naaiv yietc nyungc mv zeiz niaa. Mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Taux ziangh hoc buatc zoux hnyouv mv zeiz, zoux hnyouv mv zeiz nyei, Ziouv ninh mv haih zueiz jienv ndau zuov mbuo. Ninh zuov nyei ziangh hoc se dongh ih zanc naaiv. Ih zanc mbuo buatc nyei fai lungh ndiev ziex nyungc goiv yienc, wuon-baengc camv, nziex mienh daic naaiv i gouv, biei gouv daic yietc gouv fai i gouv, fai deic-bung mborqv jaax, biei gouv daic i gouv fai buo gouv, mbuo mv hiuv. Ndau dongz yaac maaih mienh daic camv. Duih mbiungc dauh wuom yiemx, dorngx dauh waaic, mienh maiv lamh yiem dorngx. Maaih deix laaix wuom yiemx butv baengc, maaih deix laaix domh nziaaux, domh mbiungc zorqv zuqc mienh nyei maengc. Maaih deix laaix zuqc domh koiv jiex domh wuom-laangc daaih, mietv cuotv daaih hoic zuqc mienh nyei maengc. Ziex dauh mienh mingh nziaauc koiv-hlen, nziaauc nziaauc ziang naaic mv duqv nzuonx aqv. Maaih ziex nyungc jauv jiez gorn mbuox mbuo gorngv, ziangh hoc jiez gorn fatv aqv. Weic naaiv mbuo mv dungx la'kuqv, mv dungx bungx lorz, mbenc jienv mbungh jienv. Mbuo nyei seix mv taux mv benx nyungc. Mbuo nyei seix Ziouv mv daaih, mbuo ganh mingh lorz Ziouv. Naaiv mbuo yaac zuqc buangh Ziouv. Buangh nyei ziangh hoc oix bun Ziouv hnangv haaix nor gorngv mbuo? Gorngv, Ov, meih se benx yietc dauh kuv dorn kuv jueiv. Meih se benx ziepc zuoqv haic nyei mienh. Fai taux mbuo zungv duqv taux fatv, Ziouv gorngv mv hiuv duqv meih. Weic zuqc Ging-Sou gorngv taux maaih ziex dauh heuc yie Ziouv aah, Ziouv, mv baac mv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Kungx dongh sienx kaux ninh, zipv ninh wuov deix hnangv. Mienh muoz-doic, mv dungx bun mbuo piatv mv nyungc mienh seix. Weic zuqc mv nyungc mienh seix naaic meih piatv liuz meih mv maaih da'nyeic seix aqv. Meih yaac mv aengx haih jiex nzunc gorn. Aengx mbuox Ziouv gorngv, Zuov dangh yie, dieh nzunc yie daaih aengx zoux nzunc aengx gauh yaauc naaiv. Mbuo mv haih gorngv. Ziouv ninh maaih ninh ziangh hoc, ninh zuov jienv mbuo. Tov Ziouv tengx mv dungx bun mbuo hnamv gorngv, lauh nyei mv benx hnyouv lorqc, gorngv daaih zungv lauh aqv. Taux ih zanc zungv buatc taux. Mv baac jangx jienv oc, Ziouv gorngv nyei waac fai Ging-Sou jaa-ndaangc gorngv nyei waac, nyungc-nyungc cuotv nzengc aqv. Nyungc-nyungc cuotv daaih doix-diuc nzengc. Nzengc naaiv nduqc nyungc dongh wuov Ziouv daaih, mv gaengh taux hnangv. Ziouv daaih nor nyungc-nyungc ziangx nzengc mi'aqv, sung nzengc, jomc nzengc mi'aqv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo benx wuov deix biaa dauh guai nyei m'sieqv dorn, mbungh ziangx nyungc-nyungc nzoih nzengc. Taux ziangh hoc mbuo ziouc mv zuqc nyeiv mingh buangh Ziouv. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Dieh hnoi mbuo aengx buangh jiex.